Bueno, no es un nuevo videito, pero estamos aquí, vamos a jugar a 99 noches en el bosque. Y, a ver, hay que decir toda la historia, ¿no? Se reportó un ciervo parado sobre dos patas. Ok, esto sí es interesante. De manera atinalidad en el bosque. Bueno, aquí hay fotos, ¿eh? La semana siguiente, 4 niños desaparecieron. Estaban claro que algo estaba muy mal con el bosque. Sí, o sea, como que los niños y luego que un ciervo tiene los patos. No. Tras la búsqueda policial, no se encontraron pistas sobre los niños desaparecidos. El bosque fue cerrado al público de inmediato. Ok, entonces nadie ya puede entrar. Tienen 99 días ¿Para qué? Para desesperar los misterios del bosque y averiguar qué está pasando. Chicos, ¿cómo que? No. ¿Cómo que para nosotros tenemos que entrar y sobrevivir 99 días? No, chicos. No. Ni siquiera lo voy a hacer, ¿eh? A ver, primero hay que ver las cinemáticas. Vamos a ver las de manejo de animales. A ver. Bueno, a ver, no entiendo. ¿Qué son estos? Comenten en los comentarios. Creo que son los cultistas, ¿no? O algo así. No sé, chicos, pero... No sé qué pasó, pero... Bien. No puede ser. Partida. ¿No puedo entrar? Ok. Uy, chicos, no tuve que ver la cinemática, pero al menos entramos a este lugar. A 90. No, chicos, no. Oh. Bueno, vamos a talar madera. Espera, ¿qué es eso? ¿Qué es eso que estoy? ¿Cómo que castillos de...? ¿Qué es esto? Saco viejo. ¿Qué es este lugar? Oye, ¿pero qué es este lugar? ¿Qué es este lugar? Chicos, no entiendo qué es esto. No lo sé, pero... Lo que sí sé es que hay que cortar madera. No sé por qué tenemos que cortar madera. No sé por qué se dice 99 días. Si esto es infinito, no creo. Bueno. Oigan, pero si sé el amor. Uy, mira, fuego alcanzado nivel 100. Ahora lo podemos... Ok, voy a poner esto aquí. Y creo que lo primero sería... comprarnos esto, ¿no?